bwingi kandi abantu nibatura hagati y'enyanja abayombekireyo amahoteli hamwe n'amarogi nibatura hagati y'enyanja egi wahika hoti hariho ekide noteera ekide mirundi yawe nk'eshatu deero omu kiire kakye oreebe eryato ryija ryakwakira deero obaasa kugaaniraho na bamwe ab'okushanga omu mwanya ogwe kandi nawe waba nokunda kurambura kucakara nobaasa kuza aha mwanya ogwe otunge amabeho g'enyanja oreebe obuhangwa mbwenu obeerwe gye waba ori omuntu orikukunda eby'oburambuzi orikukunda eby'obuhangwa omwanya n'omurungi waguhikaho obuzima nohurira wabeerwa gye omuheereza wawe ndi Ivan Tusiime tambura nanye turambure enyanja ya Nyabihoko poroguramu n'ekyanga kyawe nakwakira poroguramu y'ekyanga kyawe sebo amazina nibanje Takaguta Dan kandi ninye mukuru ninye mukama omwanya ogumwatayiraho ninye ndugureberera kandi yatukije hanuya omwaka 2000 twizire hanuya abwo ntunguka yobu ikwatire n'oburambuzi bwe ekyanga kitwe ki nturwani nanka twineho omwanya gw'abarambuzi kujya kurambura ka twineho n'oburaro kandi okubana ndekyo kurya ntikimuhereza ya nanyenda tureba obukomoko bw'enyanja egi enyanja egi ekabaho eti mbwene hariho story mpango ekwatire nokubaho okwenyanja egi imwe kweta Lake Nyabihoko konka izina ryayo rikuru mbaryeta Lake Karenge ndizina ryayo rikuru eby'enyanja egi story eriho kandi tujire kukoratira mu kucondoza negira ngo omu myaka ya kare eyinkuza kubashobora omu byokucondoza ebitwabuye naha ngwe ensegi ekeriensi yabeterire ekeriensi yabire okumukugireba ekeriensi yabire makasharasharra konka harimu omushaija mutumo wabaine mwente zeye ahaituri ngo mwente zabeziri now omuntu ezi yabaine izoba rimwe yimuka yashangamu aine mwente kajeru nyina kajeru kandi emando zizamugambire ngo atakarya abakwa nente ekuruga omwiguru kuyabya tayiro wa munywani weye okoku hina lekachera neshango muri kiruhura ningambarira hati kachera ni kwata kiruhura na omuraka yokwe ente yafa omukyara we omukuru akaina abakyara babiri nyabwangu yarebe ente kugira ngo agize iki ngo kuyiba yasigere yamugambira byamushobera iki yakozere yagambira abakozi ente bagibaga barya babaje abakozi hamwe n'abacyara hamwe n'abashumba abamushirogo umwamatumba ngo bwanyuma ho hakwahire shanki 3 bamara kuriya enjura yagwa kumare sandi 3 etakwemerera icharre emwe naka akanta kumareba akaterire kijura yabenyanje yabenyanje egi kandi etuyireho konka amatungo ge empene ente eziyabaye nazo nazafa zaho nangwa n'amajuje ago yabayombekere ahatara hamugongwa gona gagenda abashumba n'abapaka sabingi bafa enyanja yabatwara kwiyizire ahironka sandi 3 akurga kutayo ko amnywani weye yayimera obuseruko yatunga amakuru mabi kowe hacwekerire enyanje katwara hona wena mugenzi weye waba mucenekerize mwamba bayemera hibare ninja kuba nari wore kariyo enyimoku bakwatana bombi abo mukagu umurungi gwabo bagumizi nabo bafa na ito kutwiziraha umwaka gw'2000 first of all aha akatakaza hoga muntu wena ubuje kiyakoraho itwija twatemura twaboneza konko mu kutemura mu twija nekirohozo ngo tukamanya suta tukakebera suta kureba ngo ebagamba
bakabiroho na kutwakira mu mwanya ogu twashanga mu bintu bikoreka ngo mu mwanya ogu myaka emikore yahwiro akari abantu bembatura twashangaho esiyani zabo n'abantu bakora abo agiye kureba hasebo nesiyani n'urwabyo urwabakare imutima rurire mu imukarire umusiyani konko n'urwabya urwabakare urutuhiro mu mwanya ogu twarubikaje twarureka twashangaho nesiso hamwe n'urubingo rwayo egeneye koreka wakara abantu bakabana bakabinaho okutura mbasoboro kandi icyatuyambere ha muheru twashanga muna n'igufa y'umuntu egimbere rikibone igufa ry'ikibere rihango akacyaka ko kureba aha twakatemaho twakatora mu university ya Dar es Salaam kutugambira obuganga bw'igufa bakweta carbonize bufire ku maremi yakengaye twashanga iguferi ya semyaka miliyoni emwe icyo nkikoreka ngo myaka ejo akariho abantu batura aha cyaro iki ahantu ayitwemerera tukamanya bari umutumo ugankikoreka ngo aha abantu batura aha enyanje etakabiro na twashangaho no mwitaka ikintu kindi icyo mutamba twashanga imenyungwizi twashanga mune icyanzi icyase myaka mingi bunonga kitihira mwitaka nambwenu muza kunsasira abakoreye program eji injwe genze ne kitera konkachi cyase myaka mingi konka kugira ngo ugudi yoto kaji pressinga imyaka yayo konka cyanze kino kireba imyaka cyasiye twashangaho n'inyungu nzi n'uzireba aha nambuye naba abokorera batiremo kwanze naba abatekerezo abikirizo mbigumire nibijaha babireba babishemererwa babujeka n'kwanze twashangaho n'ibindi byanzi no bireba mbokore ko bwire byasyo umunsi wo no bwire munonga naho ikintu kikoreka ngo storage inabanza kugamba nyanja neyo kugirente nente ku okufaza karugaho aha nkikoreka ngo myaka ejo miliyoni akaba abantu ayembatura nawe cyo story yentenje yenye na kazeru ya mitumo eyine samu eyine ho obhamo obukoreka ngo nugo mazima ahantu aha akatabaho akatura abantu ababire binente awe byanzi ababire namaka aburubengo n'inyungu zabo omwanya ogu ntugweje nusaku ukurambuza abantu kwija kuboreka hamwe no kumiraho ebintu ebi ngo kwenda kuja kureba ezo facts ayaze uzasinziye naha ezitwihe Dar es Salaam mu university za Kaboneta zo kutwereka ngo iguferi ubuganga bwariyo bufire bwasye emyaka miliyoni emwe kandi mwene nchoreka ngo enyanjeji ikazaho myaka miliyoni emwe yo bwirobwe enyimejo ya mwere mnonga ati tugere ngo storage yo kandi kayagumireho imyaka ejo ekagumaniye kumweta kusyana tukushanga ngo ijo storage ro no mutumo yabyarya akaba abantu mu rubajo abinemo amaka baguma batebezana bagambira batabano babo nambwe ntuyina abantu abingi konkatu abantu bahwireho ariho muzeyi macuho akabariya akutwera story nungi munonga abo kwawe akarebaho umbijukuru bamutumo hina biye namanya rwakitenge hamwe nabandi konka bahwireho bona no bagumire mbakuza storage mbayitebeza abatabani bagigambira bijukuru na hati namwe rayitugambira igi story ne mwasire basi yari turusha ya Orevo mu Uganda the curse of the sacred cow watugambira aho izina riyo kubanze ryenyanjeji bwanyuma haba science akubagumire nabakora n'abajungu bakwija ngo kuhindura izineri okubahindurire nanka Victoria ekabareka Victoria abo bajungu hata nabo bahindura izina bariyeta nyabhoko ecyabenkirwa umuzina byaberiye ericyaro iki konka izina rikure ryaha igine karenge Karenge nambwe nawaza maps za mu Rwanda nkaga no garure nyuma noshanga ngo wari abashiti ya Uganda igine yereka ngo Karenge mbe shato rukwijahe by'uburambuzi nareba ho biyo ahantu mureka ibintu bingi nakoreke ibisigarira by'abantu bakare
ninja kutambura nkorekye ibare eri mutumo na mwamba bayimirireho bakaguma mizi tutagerezeho kubona amagufa gaba hansi science yito kirinke konka nicyo nakubye nyatkore ngutuze aha ibara hansi turondeho ubushenye buruhubwona umwe tukabonaho samu de patikoze za kutoreka ngo irabantu abaferi ya hemya kejo timenyo obone kikora ahubwo mizo kugira ngo ngatamba tamburamo ugakucyaka benki basika icyo umuntu akakikozere ikindi twina hano bintu bye bitukoraho okutambura hamizi wakoreba umukuru wa program oija mizi no sheyeya twinaho abazungu mbya kureba hano enyonyi twine enyonyi itukoreba kwa mwenda nanka shubiru kuneri we have honestly tunisha tuzonka tukumaiza abigire konka ntuzireba ubwire bakasheshe hamwe no bwire mu mwazi nko hamwe no kuramuze binde ebirwa ebyasigireho hamwe no kucyakara no kurura wabaje wari amabeho agenyanja mbiye tukora hano inyanja gine ingana ki inyanja y'uburingwa the length ni kilometers 3 necweka kandi widise hamwe ni kilometer 1 necweka hamwe na half kilometer hamwe tekire kandi the deepest part oburingwa ubunyanjweji ni meters 17 aharingwa munonga mbahita kamera njojo ninjya kubona akore kanyi muku sana hakamera njojo kareho abahigi kweba nanka bahiga enjojo nankazuruga gaseri zambuka senu mwende zitambura umizi zitiro akagobora kaza higuru hati abo zikantwaho aho jya haringwa munonga zugwayo zifa ngweri izina rya rwaho baheta kamera njojo tokore byafaye no gumana byereta mu program mbashate ebyo burambuzi turyombwire obubi obugumere oburumu covid-19 imwe nkabari yombi oburambuzi muteganisibwe muri ngoki ecyo washagira atwomerera izo batineho bantu bingi obwiro bukabiro obwa camping bukabiro obwa backpackers bakujya ko ukurambura no kore shubire ejo konka abo burwire obwa covid tukemereza abantu kurga heru kwije hanuya hati umburiye imberebi ntucyakira abantu bonka bamuno abataka konka ntutekateka ngo nanka twaguma tubona umbazi ubwo kugema bere sono nsakwa tuyugurura abaramuza bahero konka barambuzi tabakija na business ko kugira yabaha ate negenda kubikubi konka ntutekateka ngo mbero bice nsakwa twagaruka map kandi again twina hano ya tents twina hano ya accommodation twina cottages twina ho bararubonye munonga abaramuzi bamakurambure byona nangwa nabo abakunuya abakoba bakunda kuhumura abakunda kuhumuraho families wende family ya ukora ngo waroho mu town no jant kwakira no humbura ntukurambuza ntwegese no kutega ibyinyanja okutegese emiringwe ya hanuya hamwe n'emiringwe mu science nabo abashwerine abiziro mu nibagete hiyo honeymoon nibijana bo tubakira kantu nanka tubahereza ikibakwenda tuyino hano packages za honeymoon tuyino nanka packages zabo abizire kuhumuraho okugira ngo tubahereze ikibakwenda Vision Group yakuretera the new Vision Digital Experience app omucyago kutunga ebirungi omungaro zawe hati nobasa kushoma kuhurikiriza no kureba amakuru agakufa munsi yawe hurikiriza kandi urebe program zawe ezori kukunda ha radios na TVs za Vision Group ebi byona nibibasika uri kukozesa esimu yawe kandi ahabwabusha utatire musente yona icyo inokora zo musimu yawe on Play Store oronde new Vision Digital Experience app oji installing rero uguma murembe hurira nubasa kwetera bwa selfie uri kuchatinga na presenter wawe omu APG New Vision Digital Experience. We shall keep evolving. twareba aha bantu ino kubaganyirwa umunyanje jabetorira umwanya ogo nka ebintu bine bitukore saha ntubugura umbataka abetorira icyo kureberaho kunuya ndukika hanuya beye nkoko kwabo tume nkoko koshanga nkoko ahanyanja y'umwayemerera ha mwaro nkoko zipakire konka tuza gura nkoko hanuya umcyaro iki n'urutaro nkoko negura inkembuzi hati
koko enke emitwarena ebitoke mbabiguzaha abine amakara mbagaguzaha abine inyanya mbazitureteraha abine ebindi ebihotere kwenda mbabireta abataka abine byenyanja abajubi hano ebinyanja bihango hango mbabitureteraha ate ogunugo mgasho ekikuyamba abataka abamwe nkabacyara nakatwine groups kisha twaha mbarone nkoko bakumanguza akora akatare karoho abo kubantu gwe nkoko mununga okay mwishe nubatigamwe by'inyanja bya serious bakora business myuka ntakura abashoha nyanja no mwe kandi n'ukureba inyanja yegenezemwe ahanyanja ezukureberwa kitongore cya fisheries konkabo bine time pa yabo nibaje mu kasheshe shayiti kushesha mukaga bata abugira ngo batakamaramo ubwenyanjo obuyumyanjo size tunungi inke mununga konka abataka nabandi abantu nabagigura bagikoresa konkito nka hotel umwe nsungwe kizibona size ejo ba customers bija bare size ejo nibajanga umwe ntukiraguraho umwe binyanja heru abo ko ebinyanja bya munuya size ni yejo nankate kari ngagura amazi 50 igana 200 tino kuba ko basakuta mu byinyanja bikahanguha ningira ikizibu kiri mu feeding tinde mu webinyanja konka bakangamira ngo no byakora no boko biri isota ibinyanja byo mu size ya nankate ya yuni nankani yeyo tinde kuma kandi ibintu byenda kuja kubuza abakuru abo kujuba konka bakangira ngo iyo size ye itoreye baha ni yejo okwenje tukuru okay mbishati future plans zo mwinira umwanya kugira ngo ibyo burambuzi byaza rivo ya man eneziha urahikaho myaka mico misho nako bashangaga obo warwaha ushimye ko warebere nguto yitoketa bonire tuyo nsa kubona nguto ya Koransi yekurugara washamire kuza muhanga yakaraba kisize nito ntutekateka nka abumwareba mbadoboro pingo umwanya ogu twatanise amwe ya district na tanu kanso ya ntungamo kuja kuyaho aka branch akora nsejo okasiya hamwara yiwareba kandi nyira kuja kushaba unywani wanje kandi cyema n'umusya wantungamo onkuriseyo onkumanga nakurahira umusando mujubajuba ngo atereze ruguto rwa tourism situine nguto ekwetora nyanjeji obuto turyaha twakuza umuhotel ndijo nke ya perkani no kubanza wagaruka amini watoruko nashubirejo kuza kugireba noraba hagati y'inyanja kandi ukika ahantu ayitukumangu ziri obanza wakuka watambara twakubetuye n'inguto ekwetore enyanjeji tukabetuye n'abarambuzi tubatambuza nebigere bagenda ne imyanya etakushana kandi bagenda nibongera n'abantu abamwe bombeko obusere bw'inyanja nanka emisoro ya government ekanya abo kubate ayindugambara twasya twineho egihoteli twineho ndiyo bageta perkani hamwe n'abantu abandi bombeko mbezinge bindi twakubonye za hoteli kamukaga twaho umusoro twena egombora yitu tugiho umusoro ogwa revenue kandi abantu mbayambuga hamusoro gwe ogutukereza nka hoteli program ne cyanga cyawe kandi turi ahanyanja ya Nyabihoko nyine Dan Kaguta yabanza yatugambira byafayo byenyanjeji na nuko yabireho haturiho tutambara naza kutoreka aho umutumo ibari yagurikireho akaragara omize hamwe na munywano we nawe bakasharamu bakwegita ha family yabo ubwo inyanja yamazire kubaho kangu muze muninganira na Dan atushobore nindeba amabaro mu nyanjo mu cyumayise omwana mbuza oburingo bw'nyanja ina kugambira mutazi 15 akukiro buringo mu nyanjo mu nahantu aha no kweta kamera njojo mbwene yibare niringo munonga ya ebinde binde ebirwa omwetine bakombeka mu no seroko ariyo umuntu ndijo kombekayo cottages etware center also nano kwayitukuza muza kuba wareba amajwa gandi inyanja ni yeji kandi obutuye ntuyirira ibare eri mutumo na mgenzi wo mwamba bayemerireho bakenda go mizi kandi nkokorebe ikirweki niboreka nguno abatakamba tugambira nabakare nguno mutumo yabayino ecyaro cye no yabayina makagaye
kandi umwanya gw'abarisa kuba nindeba obusozi sere ndeba gari y'amafamu egensi nensi yente n'abarisa binja abetoriraha nubo na mutumo ya benata nabo nabo nohora ko yabaye nente kandi icyo ncoreka amazima agari mu storage namwe no mwanya wo mucyakutahirwa abantu abukwikiriza umunyikiriza y'abacwezi no bunyakare abo kuba gurumu bwa kare ngo buwareba harimo ibintu bya kare ebitarahanda hantu ebiri omukirwa w'umuhunga amwe no munyanjege abo kuba ekirwe ntukiruraninga konka iki cyatkurataho n'icyaha cyo Uganda kandi hayi mwa parkinga n'ahantu hekanisa ya cyo Uganda twera ntukora hamwe kurenga twatungura umwanya ugo abakwije umwanya ugo nubashashura sente zwingana ki umuntu rukwija yari umuntu omwe na hashinye 15 kandi baba barengera umuntu omwe buri muntu nayo 22 zo kumutwara no kumugarura konka wana ngutukurambuze hanuya ntwara distance owa distance mpangoho nko kwayitwaza ekayebege mutoro 20 abakwenda okuzombera ya kuriya ne mutware 10 dine hamwe nabandi abo kugira ati ndambuze izo baryona abo ntumiye mutoro 15 agamizgo kagatine kingonze kikutera no kugira ngo enyanja eterire konko mwene cyanga etera konko kwecyanga twanga ko enyanja ninke mnunga tampango kandi ekituletera cyatuyama ngo bushahitwe ntwantu tutambura hamizi ntwatine bingonze ebikuteganisa abarambuze bitu history ya abantu baragikwasirege bagumana bagigambura homporo mbigambo konka tuyo tugitamana kugira ngo emanywe nensiyona kandi nanga turiyo tugishobora ensiyona atwara aba internet atwara aba andiyo mkutu kugira ngo mwanya gumanywe gube nkazi n'nyanja ine district kweko bakwatara hombi kwatene byo burambuzi ningano mwe district yitu yantunga moje cyatkorire no kutwereza orusa ngo mugende mukore mutungura umwanya nyanki basimire ogu nugwe umwanya ngo kuna nabashoborire ogugambo kuba umwami mutumo na mwana w'umuhamba gubayimerireho bamakushanga amakagabo gonaga gagwira umizi abwenjure yagwire ogwa kweta ituntu gweta hano gwirize n'umuhoro umuhoro nkiruga okwibarira shaped bakemera higuraho bakwatana bagwa ahansaho bafu kandi bibarira hari munonga hari konka wazaho it is easy nogo mizi wahiringita nogo mizi mwenda ko kuja kugira kimwe imbekaho kugira ngo kibenke kizisiyo ninga no kugira ngo naho abantu buntu konka twagamana abantu kuja kwamakinga tuye tware cy'abantu nyensia ngo noho mukamo w'inyanje ya ferire injo kwamakinga naco kikaboostingire kikaboostingire tuwariza umwanya ntwachukare konka naho umuntu buntu kandi tuka nyansagama no kurenga twatereze shongeyo bakaninka abana kandi bonne bayijeho batawe abana n'abategi babataka ba muntu bariyo mbaronde ekikuriya batege ubwenyanja umuharimo inyamisho za hasi harimo injubu konka nemwe eri fox tukagirebayo ekirwe kitwakwikaho iki aho nijo muntu mugenzi wanje orukombekaho nawe ecyo burambuzi izina ryacyo mbaketa akabahwezu n'akarwa kabahwezu izina ryaryo obwiro habetwine entaro zenganda in 1920s oruganda orw'abahwezu clan y'abahwezu ekaba evicted public babatera bija bahungira akirweki 1920 bagumayo niyo bahungire niyo government yizire in 1930s kwija kubiha okubagarra back to the okubagarra umbantu again mbwe ntuhizine ryarugire kandi nyina ko okwebazo mwami wo kombekaho nayombeka hantu hano mununga because hariho history nayo yaho eyimwahura nibaheta kabahwezu abo kwa that clan ikaba abantu bakarwana mu byaro abahwezu babinga bija bahungira ubwiro bwe bakija bataro karoha mato na bakara bakoresa ebiti nebinyasi ubwiro ko binyasi bingi bakashitamo bakija bakahungira
ngo ko ari abana bariho nuko abantu bambukira ati bakunga entaro ezezi yo mu bantu no bahinga yo mbunanko umucorwe cyaro karabto ito bahingire nkoboro ariho kirwe cyangwa cyo kuhinga y'abantu bakora muri n'umuyaburizo konka nito tutandikire ikintu icyo nka kwanje hotino umuntu wabenangwa no kuhinga ho no kuyamaho arabyamireho abo ko akatura ryantu habere haru isolated ya icyo nakunda ni ndamashanyarazi ngaraba mutogwe nyaje nkayamba babona amukoreba na shaba government na tamne sente twatama nyazo ugasiya mwaro hata babona abakuzumbizinga kibayambe kujya kwihama nyarazago kutwara umbizinga byabo buri muntu we no mu hoteli mu ari amashanyarazi kandi mana mize mbana mukoresa genyaje amize mukoresa genyaje kandi nanga tugatwitinga tutamugura mbazo kugira ngo tuyemu green party mu kugira ngo abe clean abakoresa abantu no kunyibwa ni kusima watandikanye program y'cyanga cyawe kandi twareba enyaje ya Nyabihoko twareba okuyabireho kabaho kurabira umushija ubabene beta mutumo waragire abekaye ngwente enjeru ningashe yabene yera ngo atakagiro wagirya yafa ninga hagire cyajibaho konka bo bakagirya kandi akagire kutayera munywano we umunyanja side za reke kacera kandi kuyagiye kikayashanga ngwente bakagirya inyanja akashanga yabarukireho inzure kagwa ku maro wire buringwa inyanja yabarukaho nawe yashara mu kwita kwenaga umunyanje jewe na munywano we ni kusima gumbano genda nitwe burwakana shayishatu nicweka kusiya shayina tuba twine emyanya itari yemwe nemwe tukoreka ibyafayo by'emyanya irizo twasibo muri ntungamo urwakano rukwijja to kamaiza kuba turi mu cange cyawe nayo turebe ibyafayo ebiriyo guma onyegiteho buzuma umuhereza wawe ndi Ivan Tsime urukusiyaho program eji ni nsima amatini bya mukama ubunakora nawe rizoba aha kamera hamwe na Dan Kaguta watoreke byafayo nawe ni musimo mwareba kuba yabasa tutangaza aha by'ubunyakare mwena ba producers abukora nabo nimbasima buzima mwe bare kungwasa kureba ngo program eji yagumanirgamu ebonire kambende zo kurara kurunji turebane urwakano rwija ni ndebe ryato yahika muherwe nyanja cyumanyisa ngo twagarika yumbara murare kurunji turebane urwakano rwija bye bye.